Damas y caballeros, esta noche bienvenidos. La presencia del señor Eduardo Rey. La presencia de Sonido y discomovil California. Esta noche de regreso. La piqueta de Salvador, las estados de México. Esta noche bienvenidos. Y que ustedes se diviertan. Ok, damas y caballeros, bienvenidos esta noche. Estamos de regreso con Iglesia de San Madratas, Estado de México. Y bueno, estamos esperando en nombre de los festejados, estamos festejando un lindo bautizo.